everyone, welcome to Career Class. So আজি আমাৰ daily current affairs video to আৰম্ভ কৰা আগতে এইখিনিতে এটা important announcement আছিলে Career Class এ main specific এটা power pack package লৈ আনিছে যিহেতু APSC prelims already হৈ গল আৰু APSC tentative calendar অনুসৰি mains তেওঁলোকে conduct কৰিব জুন or জুলাই so সেই ক্ষেত্ৰত আমি এতিয়াৰ পৰা আমাৰ প্ৰস্তুতি চলাই নিব লাগিব right so আমাৰ Career Class এ এইখিনি package লৈ আনা হৈছে যত main stage series আপোনালোকে avail কৰিব পাৰিব at 7000 যত থাকিব 4 খনকৈ papers per set 4 খনকৈ paper থাকিব right আৰু the cherry on the top is that আপোনালোকে within 48 hours গুটে feedback খিনি লব পাৰিব right so আপোনালোকে কেনেকে test series টো লিখিছে কিমান attempt কৰিছে আৰু কি কি enhancementৰ প্ৰয়োজন গুটেখিনি feedback আপোনালোকে within 48 hours পাব লগতে means guidance এটাও লৈ আনা হৈছে so সম্পূৰ্ণ ৰূপে আপোনালোকক নাৰ্চাৰ কৰা হ'ব 2 ক্লাसेस ডেইলি থাকিব আৰু 9000 ত আপোনালোকে এটো এভেইল কৰিব পাৰে আৰু এটা কম্বোত প্যাকেজ লৈ আনা হৈছে যত টেষ্ট সিৰিজ আৰু মেইনছ গাইডেন্সও আপোনালোকে পাব for 15000 ৰাইট আৰু যদি আপোনালোকে ভাবিছে যে মোৰ GS2 বা GS1 এখিনি মোৰ ঠিকে আছে বাট মই এথিক্স বা ইন্টাৰনেশ্যনেল ৰিলেশনছ এনেকুৱা কিছুমান ইন্ডিভিজুৱেল সাবজেক্ট লব বিচাৰিছো সেই ক্ষেত্ৰতো আপোনালোকৰ কাৰণে এনেকুৱা সুবিধাজনক কৰি 2500 দি আপোনালোকে ইন্ডিভিজুৱেল সাবজেক্টছ খিনি এভেইল কৰিব পাৰিব লগতে যদি আপোনালোকে ভাবে যে দুটা সাবজেক্ট মই লও তেতিয়াও আপোনালোকে এভেইল কৰিব পাৰিব for 4000 ৰাইট সো এই গুটে প্যাকেজ খিনি আপোনালোকৰ জেনেকে ইন্টাৰেষ্ট খিনি এলাইন হয় ৰাইট যেখিনি আপোনাৰ প্ৰয়োজন হয় সেইখিনি এভেইল কৰিবলৈ হলে আমাৰ এই তলত দিয়া নম্বৰটোত আপোনালোকে কল কৰিব পাৰে ৰাইট আৰু কিবা যদি কোৱেৰিও থাকে সম্পূৰ্ণৰূপে আপোনালোকক কোঅপাৰেট কৰা হ'ব ঠিক আছে অলৰাইট সো আজি আমাৰ ডিসকাশন সমূহ আমি আৰম্ভ কৰো আমাৰ ফাৰ্স্ট টপিকটো লোৱা হৈছে দা হিন্দু পৰা soil acidification এটো এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ টপিক হয় মেইনছ পার্সপেক্টিভ যদি আমি চাও GS পেপাৰ 1 ল্যান্ড ৰিসোৰ্স সন্দৰ্ভত এনেকুৱা প্ৰশ্ন আহিব পাৰে লগতে GS পেপাৰ 3 right so এটা ফাৰ্স্ট আমি জানিলো about the current context so এটা ষ্টাডি পাবলিশ কৰা গৈছিলে in the journal science আৰু ইয়াত কি গম পোৱা গৈছে যে soil acidification may strip billions of tons of essential carbon and affect crop growth in India so is soil acidification হৈ আছে ইয়াৰ ফলত ডাঙৰ ইম্প্যাক্ট এটা পৰিব crop growth আমাৰ ভাৰতত right so এতিয়া এই আৰ্টিকেলটো সহায় লৈ আমি বুজিবলৈ চেষ্টা কৰিম soil acidification নো হয় কি কি কাৰণত হয় আৰু কি ইনিশিয়েটিভ আমাৰ ভাৰত চৰকাৰে লৈ আনিছে to address the soil acidification right so first janilo about the soil acidification so it is the process where soil pH decreases over time primarily due to the removal of a base cations that is calcium magnesium potassium and sodium from the soil and their replacement with acid forming hydrogen and aluminum ions right so ki hoy ami je pH level to some pH mane ki hoy potential of hydrogen right so 0 to 14 loke ekhini count kora hoy aru logote 7 to hoise neutral so yat gute khini eta neutral it is neither acidic nor alkaline in nature right basic ko nohoy besi acidic ko nohoy etu neutral jitu ami lo hetu hoise 7 aru mati jodi ami gunagun to saw with respect to pH level so mati pray 6.5 to 7.5 loke thake right so iman jodi levelot মাটিৰ যদি pH level আছে that means this is a healthy soil right so that jiman kini jodi agriculture production হয় এটা healthy atmosphere হৈ থাকে আৰু তাত jiman kini microbes থাকিব লাগে হেখিনো jiman কি পৰ্যাপ্ত পৰিমাণত থাকে right কিন্তু এই হাততকে যদি অকমান তললে গহি থাকে right that means কি he is মাটি টুকুৰা এসিডিক হৈ পৰিছে সো এতিয়া আমি যিখিনি গম পালো যে আমাৰ ভাৰতৰ বহুত সংখ্যক মাটি এসিডিক হৈ গৈ আছে right আৰু যদি হাততকৈ অধিক গুছি যায় হেতু কি হ'ব অ্যালকালিন হ'ব বেসিক হৈ যাব সো আমাক বেছি অ্যালকালিনও না লাগে আমাক বেছি এসিডিকও না লাগে আমাৰ মেইনটেইন কৰি ৰাখিবলকে নিউট্ৰালিটি ৰাইট বেসিক হলে কি হৈ যায় বেছি যদি অ্যালকালিন হৈ যায় সো কি হ'ব যি হেতু হে গজোপা নিজৰ ফুড আপোনালোকে দেখিছে যে গ্ৰীন কালাৰ হয় কিয় হয় ক্লোৰোফিলৰ কাৰণে হয় ক্লোৰোফিল কেনেকৈ হয় হে যে আইৰনছ ব্লক কিছুমান থাকে হেখিনি লৈ মিলি তেওঁলোকে নিজৰ খাদ্যখিনি প্ৰস্তুত কৰোতে হে কালাৰটো পাই যায় সো এই যে বেছি অ্যালকালিন হলে হে আইৰন খিনি তেওঁলোকে লব নোৱাৰে তাৰ ফলত হালধীয়া পৰি যাব গজোপা ৰাইট তেনেকৈ মৰি যাব সো হেকাৰণে কয় নহয় সবতে যেটো কয় মাধ্যমিক যেটো ৱে আছে ৰাইট সো সদায় হে মাজমজিয়া প্ৰথম হে
7 যেটো হয় neither acidic nor basic হে এনেকুৱা লেভেলত থাকিব লাগে right so it is accelerated by intense agriculture activities and that can affect both the surface of the soil and subsoil right so এইবিলাকৰ কাৰণে আমি দেখিছো agriculture activities আমি এখিনি কথাও ক'ব পাৰো যেনেকৈ excessive use of fertilizers যেনেকৈ Punjab Haryana নিচিনা ৰিজনত তাৰ ফলত আমি দেখিছো acidification of soil হৈ গৈ আছে right so এখিনি গম পাব লগতে causes of soil acidification যদি আমি চাও এটো কথা নহয় যে অকল হিউম্যান ইনডিউস এক্টিভিটিজৰ কাৰণেও হৈছে কিছুমান ন্যাচাৰাল কজও থাকে ফৰ এক্সাম্পল সয়েল ফৰ্মেশন প্ৰসেস ৰাইট সো যেটা ওয়েদারিং অফ সয়েল মিনারেলস yields H positive the hydrogen positive ions leading to a decreasing pH over time right so এনেকাও হৈ পৰে দ্বিতীয়তে unpolluted rain so rain or water to যদি আমি চাও it is naturally acidic right naturally acidic কিয় কাৰণ 5.6 হয় যদি মই এসিড ৰেইনৰ কথা কোৱা নাই এনিও যদি আমি চাও ন্যাচাৰালি এসিডিক আমাৰ বৰষুণৰ পানীটো অকমান স্লাইটলি এসিডিক থাকে আৰু এইবিলাকে আসলে ইমানকে যদি ঘনাই ঘনা হৈ থাকে তেতিয়াহে প্ৰভাৱ পালে বাট এজ এ হোল যদি আমি চাও ইমানো প্ৰভাৱ নেপালে ৰাইট কিন্তু আমাৰ নৰ্থ ইষ্টাৰ্ণ ৰিজনত যেহেতু আমাৰ বহুত বেছি ৰেইনফল আমি লওঁ তাৰ কাৰণে আমাৰ কি হয় লিচিং ইত্যাদি হৈ পৰে ৰাইট সো এইখিনি কথা জানা আছে যে যদি আনপলিউটেড ৰেইনটো অলৰেডি কি হয় এসিডিক ইন নেচাৰ হয় কিমান মেইনটেইন কৰি ৰাখিব লাগে 7 সো 7 তকে যেহেতু তল হয় 5.6 that is why it is acidic in nature plus acid rain যদি ইত্যাদি হৈ যায় CFC এইবিলাক সব লগ লাগি তেতিয়া কি হয় তেতিয়াটো আৰু তললৈ গুচি যায় 3 লেভেলত গুচি আহে ৰাইট সো এসিড ফৰ্ম বেছি হৈ পৰে এইখিনি গম পোৱাটো ভাল লগতে anthropogenic causes যদি আমি চাও ইন্ডাষ্ট্ৰিয়েল এক্টিভিটি সো ইমান ইন্ডাষ্ট্ৰিয়েল এক্টিভিটি চলি থাকে তাৰ ফলত কি হৈছে কিমান ধোৱা সোৱা ওলাই ৰাইট সো তাতে কিমানখিনি কেমিক্যালস ৰিলিজ হয় সো ইয়াৰ ফলতো আমি দেখিছো সয়েল এসিডিফিকেশন হয় লগতে ইন্টেন্স ফার্মিং এখিনিটো আমি কৈছো ইমান বেছি ফার্টিলাইজাৰ ইউজ কৰে অ্যামোনিয়াম বেসড নাইট্ৰোজেন ফার্টিলাইজার্স are applied to naturally acidic soils so naturally acidic soils আৰু যদি এইবিলাক ফার্টিলাইজাৰ ইউজ কৰা হয় তেতিয়া আৰু বেছি আমি দেখিছো acidification of soil হৈ পৰে leaching of nitrate nitrogen originally applied as a ammonium based fertilizer contributes to soil acidification right লগতে long term rainfall মই যেহেতু কৈছো বেছিকে ঘনাই ঘনাই বৰষুণ হৈ থাকিলেও হে টপ সয়েলটো যেহেতু ইৰোড হৈ যায় তাৰ লগতে যিমানখিনি নিউট্ৰিয়েন্টস আছে সেইখিনি গুচি যায় so continuous rainfall over the time can contribute to soil acidification লগতে যেহেতু কৈছো naturally rainfall কিমান হয় 5.6 right pH level to তাৰ ফলতো আমি দেখিছো soil acidification হয় তাছত draining of potential acid sulfate soils লগতে acid deposition হয় তাছত excess application of ammonium based fertilizers আৰু deforestation so যেহেতু ইমান বেছি deforestation হৈ আছে it is aggravating soil acidification right so removal of the vegetation cover can accelerate soil acidification so যেতিয়া এটা মাটিৰ এটা ব্যালেন্স pH level থাকে তাত আপোনালোকে চাব 1 teaspoon of soil তাত যদি চাই বহুতখিনি মাইক্রোবস থাকে হে মাইক্রোবস খিনি এই গছ গছনি এই শাক পাচলি কৰাত বহুত সহায় কৰে right so তাৰ হেখিনি যদি এসিডিক হৈ থাকে এই মাইক্রোবস বিলাক তাত সাস্টেইন কৰিব নোৱাৰে তাৰ ফলত কি হ'ব যিমানখিনি তেওঁলোকে নিউট্ৰিয়েন্টস প্ৰভাইড কৰি আসলে বা যিমানখিনি কৰি আসলে হে গছজোপা বা হে ক্ৰপ প্ৰডাকচনত ডাঙৰকৈ ইম্প্যাক্ট পৰে right So extent of soil acidification joti ami sao in India over 30% of cultivable land is said to carry acidic soil right so amar bharato kiman 30% of cultivable land is said to carry acidic soil hetu mano rakhibo ei data to joti hudi die ekhini kotha kobo paribo so it is impacting plant growth in India affecting about 48 million hectares out of 142 mega hectares of arable land right so ekhini moro rakhato bhal logote acidic soils in India are widespread in the humid southwestern northeastern and Himalayan region so aro besi important hoy gol jehetu yet northeastern region kotha ullekh kora hoise so yat dekhise ne southwestern tasor Himalayan regions aru northeastern regionot ataitko besi widespread of acidic soils dekha poa goise right So the northeastern region in particular has recorded acidity in approximately 95% of the soil. It's very important. I mean, that data gompalo. So koban monot thoi dibo.
এক্সামত যদি হুদে এইখিনি কথা সাবস্টেনশিয়েট কৰি দিব পাৰিব অলৰাইট আৰু এনেকৈ যদি ম্যাপ এখনো আঁকি দেখাই দিব পাৰে আৰু বেছি ইন্টাৰেষ্টিং হৈ পৰিব It is a soil acidification hoise tar ki impact poise. So soil acidification creates an environment ripe for the depletion of soil in organic carbon. Very important. So soil acidification karonot is a soil in organic carbon asle hetu deplete hoi goi ase. Aru etu jita deplete hoy tita ki hobo jihetu soil health আৰু যিমানখিনি এটা গছ এজোপা জিয়াই ৰাখিবলৈ যিখিনি প্ৰয়োজন হয় সেইখিনি আসলতে কমি কমি গৈ থাকে সো সেই ইকোসিস্টেমটো এটা ডাঙৰ প্ৰভাৱ পৰে আৰু হেতু কি কৰে এই ক্ৰপ বিলাকৰ গ্ৰোথত ডাঙৰ বাধা সৃষ্টি কৰে ৰাইট সো এসিডিক সয়েলস এফেক্ট ক্ৰপ গ্ৰোথ প্ৰডাক্টিভিটি বাই ৰিডিউসিং দ্য এভেইলেবিলিটি অফ প্লান্ট নিউট্ৰিয়েন্টস ৰাইট সেইখিনি গুটে আতৰাই দিয়া হয় যিহেতু acidic হৈ পৰে it also predispose plant to other biotic and antibiotic stress factor excessively acidic soils may lead to dramatic decline in crop and pasture production because the pH of the soil changes the availability of soil nutrients right so eta dhuniya jikhini healthy soil hoy tat thakibo apuna earthworm thakibo logote dhei microbes thakibo jihetu ami olob agore discuss koiso heikhini ki kore gos ejupa aru hojib koi tole aru gute healthy nutrients khini provide kore but jite heikhini na thakibo he gos jupa kopa nutrients lobo right so hekhini dangor koi affect kore so in India soil acidification might lead to the loss of 3.3 billion tons of soil in organic carbon that is SIC from the top 0.3 meters of soil over the next 30 years so yar par dangor data ami kom palo right so it could hurt the health of soil and the ability to regulate nutrients level foster plant growth and store carbon so this is going to be the impact of soil acidification all right so এই ক্ষেত্ৰত আমাৰ ভাৰত চৰকাৰে কি efforts আনিছে to save our soil so soil health card scheme eta ana hoise very important ekhini kotha ami mention koriboi lagibo it provides farmers with information about the nutrient status of their soil which can help them to appropriate inputs to improve soil health and fertility right so tat ki hobo he soil card scheme or khetrot মাটি টুকুৰা গুণাগুণটো চাব তাত কি নিউট্ৰিয়েন্টস আছে আৰু কি নিউট্ৰিয়েন্টছৰ প্ৰয়োজন হেখিনি ধুনিয়াকে বুজাই দিব ৰাইট সো হেতু ওপৰত ভিত্তি কৰি কৃষকসকলে তেনেকে নিউট্ৰিয়েন্টস খিনি ইউজ কৰিব পাৰে সো ইট কন্টেইনস দ্য স্ট্যাটাস অফ দ্য সয়েল উইথ ৰেসপেক্ট টু 12 প্যাৰামিটাৰস নেমলি NPK ৰাইট এখিনি আপোনালোকে নিশ্চয় জানে যিখিনি ফাৰ্টিলাইজাৰ মা ইউজ হয় দছ মাইক্ৰো নিউট্ৰিয়েন্টস যিহেতু হয় সেকেন্ডাৰী নিউট্ৰিয়েন্টস জিংক আয়ৰন এইবিলাক ইউজ হয় ৰাইট দিস আৰ মাইক্ৰো নিউট্ৰিয়েন্টস এন্ড pH ইবলাকো ইয়াত সোয়া হয় ইলেক্ট্ৰিক্যাল কন্ডাক্টিভিটি এন্ড অর্গানিক কার্বন OC এন্ড ফিজিক্যাল প্যারামিটারস এই গুটেখিনি থ্ৰু সয়েল হেলথ কার্ড স্কিম এইখিনি গুটে সোয়া হয় রাইট তাসো পৰম্পৰাগত কৃষি বিকাশ যোজনা এটা লৈ আনা হৈছে ইট প্ৰমোটস অর্গানিক ফার্মিং রাইট অর্গানিক ফার্মিং কি কৰা হয় এই আমি এক্সট্ৰা কই ফার্টিলাইজাৰ ইউজ নকৰো রাইট অর্গানিক ক্লি যেনেকে ম্যানিউৰ হক রাইট কাউডাং হক এইখিনি ইউজ কৰা হয় সো তেনেকে পৰম্পৰাগত কৃষি বিকাশ যোজনা which helped reduce soil acidity by improving soil organic matter. So neem coating urea, very important. The government has mandated a neem coating urea in a chemical fertilizer. It reduces the speed at which urea dissolves, just ensuring that it is absorbed by plants and does not degrade the soils. Right? So, ekhini ana hoise logote save soil movement eta ana hoisile. Apnaloke nichhoy hunise Sadhgurue anisile. So, it focuses on 5 main things. প্ৰথমটো হৈছে making soil chemical free saving the organisms that live in the soils যেহেতু মই কৈছো বহুতখিনি microbes that present থাকে earthworms থাকে right so maintaining soil moisture removing the damage happening to the soil due to the less groundwater and stopping the continuous erosion of soil due to the reduction of forests so eta ei pasta areas opor save soil movement work koibo right they will address these 5 key areas all right so ekhini monot thoi dia to bhal now based on this topic eta main perspective question loina hoise define soil acidity what are the causes and consequences of soil acidity suggest measures to mitigate soil acidity right within 15 words or 15 marks 250 words apoloke ekhini enoka prosto blak attempt koribo pare all right moving forward eta horu topic but jani thoto bhal prelims specific bahut important hoy New Navy Chief, right? Prelims perspective important jihetu UPSC ahi ase. UPSC direct enokwa nubude baru, but jikin hok jani thotu bhal, right?
So current context to is Vice Admiral Dinesh Kumar Tripathi, a communication and electronic warfare specialist, will take charge as the new Navy chief on April 30, succeeding the incumbent Admiral R Hari Kumar, who retires. Right? So it is notun Navy chief kun hobo Vice Admiral Dinesh Kumar Tripathi. So 2020 APSC hudisile Army chief kotha chief of ডিফেন্সৰ কথা সুধিছিলে ৰাইট কোন হয় সো এনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্ন হয়তো আকৌ সুধি দিব পাৰে হেকাৰে জানি থটো ভাল The government has followed the seniority principle in appointing him to the top post in the navy all right so তেখেতৰ পটককে আমি career background এবাৰ চাইলম তেখেতৰ জন্ম হৈছিলে on May 15 1964 so Vice Admiral Tripathi was commissioned into the executive branch of the Indian Navy on the 1st July 1985 right so he has had a long and distinguished service spanning nearly 30 years and Vice Admiral Tripathi has commanded Indian naval ships Vinash, Kirch and Trishul and has held various important operational and staff appointment logote tekhet hoise the recipient of Ati Vishisht Seva medal and No Sena medal right tekhetok enoka dhonor medal ere honmanito kora hoise so ekhini hoise teo career background now he is the new Navy chief, right? Okay. Now moving forward, our next topic to lua hoise economic times of India to deliver BrahMos missiles to Philippines. At an important topic hoy GS paper 2 hondobol hudibo pare logote GS paper 3 defense hondobo to enaka proshno hudibo pare, right? So current context to joti ami sao India is set to deliver the first set of BrahMos supersonic cruise missile to Philippines as a part of USD 375 million deal between the two sides signed in the year 2022 right so ami enoka topic blak bahut jagat area bahut khini perspective ot use koribo paro say for example joti hudi die act is policy kotha right so tat kiman khini development hoise titia ami ekhini kotha kobo parim je defense sector security hondobot keneke bharator adan prodan hoise export kora hoise e defense সামগ্ৰী ব্লাক লগতে যদি হুদে সাউথ চাইনা সিটো তাত ভাৰতে নিজৰ হেজেমনি সৰি is a blue water policy hawk বা সাউথ চাইনা সি যেহেতু চাইনা ইমানকে নিজৰ হেজেমনি আনিব চেষ্টা কৰি আছে সো হেখিনি ব্যালেন্স আউট কৰিবলৈ ইন্ডিয়া কি চেষ্টা কৰিছে ৰাইট সো ফিলিপিনছক বাৰে বাৰে বুলি কৰি থাকে এই খণ্ডবত ভাৰতে ফিলিপিনছক এনেকা ডিফেন্স ওয়েপন্স সমূহ দিছে ৰাইট লগতে আমাৰ ডিফেন্স এক্সপোৰ্টও আমি কৰিব বিচাৰি আছো so tato ekhini kotha ami ullekh koribo parim as examples right so bahut khini perspective ase bahut khini domains ot ami enoka dhonor examples bla use koribo parim all right so first janilo about the BrahMos missile so it is a joint venture between India's Defense Research and Development Organization that is DRDO and Russia's NPO Mashinostroyenia right so এই দুখন countries of ভিতৰত এটা joint venture হয় so ইয়াৰ ফলৰে এটা fruit ওলাই আহিছে that is BrahMos so our BrahMos নামটো কেনে ৰখা হৈছে আমাৰ অসমৰ ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ ব্ৰহ্মপুত্ৰৰ হি ব্ৰাহটো লোৱা হৈছে আৰু যেটো ৰাছিয়াৰ ৰিভাৰ মস্কোৱা তাৰ মস্টো লোৱা আছে so BrahMos right So the BrahMos joint venture was formed in the year 1998 and the first successful launch of the missile took place in the year 2001. Eto mono rakhibo. Features samuhor kotha jodi sao ebla important hoy because ebar UPSC hudisile S400 or kotha jitu Russia pa ami loisilo right. So enoka weapons kotha hoyto ako hudi dibo pare. So for that case features bla all of jodi jani hoyto bhal hoy. So stages hoy BrahMos is a two-stage missile with a solid propellant booster engine. The first stage brings the missile to supersonic speed and then gets separated, right? So that two-stage missile hoy with a solid propellant booster engine, right? Ekhini monot thokato bhal aru the second stage takes the missile closer to 3 times the speed of sound in the cruise phase, right? So it is very dynamic in nature. The range to joti ami sao the range of the missile was originally capped at 290 km as per obligation of the Missile Technology Control Regime. Following India's entry to the club in June 2016, DRDO officials had stated that range would be extended to 450 km and to 600 km at a later stage, right? So aru bisi bridhi koibo. So originally 290 km cap kora hoise, but ite ami dekhisu ekhini oban extend koibo 450 km to 600 km range ole loi jabo, right?
এতিয়া আমি যদি চাওঁ ইণ্ডিয়া ডিফেন্স এক্সপৰ্ট ইট ইজ ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট আৰু ইয়াৰ যিখিনি ডাটা আমি পাম সেইখিনি ক'ৰবাত যদি হেণ্ডি কৰি ৰাখে বহুত সুবিধা হ'ব চ' ডিফেন্স এনেকুৱা এটা এৰিয়া হয় য'ত ভাৰতে বহুতখিনি চেষ্টা কৰিছে যাতে আৰু বেছি এক্সপৰ্ট কৰোঁ আমি ৰাইট চ' ইণ্ডিয়া হেজ এ ডিফেন্স এক্সপৰ্ট টাৰ্গেট 50,000 crore by the year 2028 and 2029 so this is very important data so এই সন্দৰ্ভত এনেকুৱা ডেভেলপমেণ্ট বিলাক ইম্পৰ্টেণ্ট হৈ পৰে So, defense export of India have touched 21,083 crore in the financial year 2023-2024, a growth of 32.5% over the last fiscal year. So, ami growth dikhi aso with respect to the export of our defense weapons, right? The private sector and the defense public sector undertaking contributed around 60% and 40% respectively in the exports in India. So, dekhise yet keneke private sector o involvement hoi porise right so ppp yata hi porise so eblako important hoy so the country is currently exporting military hardware to around 85 countries with around 100 local firms involved right so this is India's defense export লগতে major importers of Indian weapons joti ami some very important aru ei data blak ami kor pora paisu Stockholm International Peace Research Institute opa paisu right so according to Stockholm International Peace Research Institute, jito ami short SIPRI buliu ko. So between 2000 to 2023, Myanmar remained the largest importer of Indian weapons, accounting for 31% of India's export. So amar jiman ki defense hamogri ami export koru, tar 31% kot jay Myanmar ot jay. Right? So yapa bahut dangor eta ami data paisu kobat monot thoi dibo. আমি এক্সামত এনসাৰ বিলাকৰ এইখিনি কথা ক'ব পাৰিম তাৰ পিছত মিয়ানমাৰৰ পাছত আছে শ্ৰীলংকা followed at 19% and other important importers include Mauritius, Nepal, Armenia, Vietnam and Maldives right so এইখন কান্ট্ৰিজো আমাৰ পৰা ডিফেন্স সামগ্ৰী বিলাক ইম্পৰ্ট কৰে right so এইখিনি মনত ৰাখিব কিন্তু আটাইতকৈ ডাঙৰ ৰেংকত কোন আছে আমাৰ ওচৰত মিয়ানমাৰে লয় তাৰ পিছত কোনে লয় শ্ৰীলংকাই লয় right tar pisaibo Mauritius Nepal Armenia Vietnam and Maldives right so growth in defense production ami joti saw India's defense production grew substantially from rupees 74,054 crore in the year 2016-17 to rupees 108,684 crore in financial year 2022-2023 so yato ami dekhiso kiman asolde fast growth dekha poa goise right so out of these 21.96% of production was done by private companies so yet private companies oro ami dekhiso jogdan hoise right so ekhini kotha ami example ot kobo paru aru ek khetrot jihetu iman defense exports homu hoy ase so ki government initiative of folot enoka ami growth dekha paiso so simplification of export procedures so the government has introduced the Indian Defense Mart and online portal for defense export which enables company to apply for export licenses and track their applications online very important so he hobidha koi dia hoise eta relax ecosystem loena hoise jar folot ami exports homo koribo parisu right logote scheme for promotion of defense export loena hoise ekhini duta man monot thoribo example likhibo paribo to promote exports of defense products which includes provision of financial support for attending international defense exhibitions marketing and publicity of Indian defense product abroad very important right plus technology upgradation fund scheme eta ana hoisle so it is to encourage the modernization of the Indian defense industry so ajikali iman advanced technology homu anise right so modernize koribole Indian defense industry a technology upgradation fund scheme to ana hoisile the scheme provides financial assistance for technological upgradations and modernization of manufacturing facilities right logote government has introduced strategic partnership model jeneke ami dekhisu Russia logot ami enoka dhono partnership gothon koisu tar folot ami BrahMos missile palu right so BrahMos missile is a testament to the strong defense cooperation between India and Russia right so along with initiative like Make in India so Make in India je ana hoisile bharatote ami indigenously jate produce koibo paru right so ei blako eta trust dise the government of India has established export promotion council to encourage defense export right logote amar bharatot kisman defense corridor lo ana hoise
বহুতখিনি আসলতে এনেকুৱা ইনিচিয়েটিভ লৈ আনা হৈছে ৰাইট So based on this topic at a mains perspective question dia hoise examine the role of defense export in India's foreign policy with a special focus on the BrahMos missile deal with the Philippines. How does this deal contribute to India's strategic interest in the Indo-Pacific? Right? So enoka proshno apnaloke honmukhin hobo pare. Ebilak 15 marks hoy within 250 words apnaloke practice koi sabo pare. Moving forward, our last topic to hoise লোৱা হৈছে টাইমছ অফ ইণ্ডিয়া পৰা ভইচ স্ৱাপ টেকনলজি ইম্পৰ্টেণ্ট টপিক হয় এনেকে ডাইৰেক্টটো নুহুদে বাট আমি পাছিং ৰেফাৰেন্সত ক'ব পাৰোঁ আৰু যিহেতু মই বাৰে বাৰে কৈ আছোঁ এই বছৰ হৈছে ইলেকশ্যনৰ বতৰ হয়তো এআই ৰিলেটেড ইলেকশ্যনৰ এআই কি ৰোল আছে তেনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্ন সুধিব পাৰে তাত আমি এইখিনি কথা ইস্যুজত ক'ব পাৰোঁ ৰাইট সো কাৰেণ্ট কনটেক্সট হৈছে ৰিসেন্টলি দেয়াৰ হেজ বিন এন ইনক্ৰিজ নাম্বাৰ অফ ডিসইনফৰমেশ্যন এণ্ড ম্যানিপুলেটেড মিডিয়া অনলাইন ইউজিং ভইচ স্ৱাপ টেকনলজি সো এই ক্ষেত্ৰত এটা ডাঙৰ চ্যালেঞ্জ আহি পৰিছে ৰাইট সো লেটস সি হোৱাট ইজ দিস ভইচ স্ৱাপ টেকনলজি অল এবাউট So it refers to the process of using AI algorithm to either alter or mimic an individual's voice. Right? Say for example, kumba ejon byakti teon kiba belek kotha he koi asle hetu alter kori kiba belek koi dile nohoba ejon byakti ase enokwa dekhaise teon mattu belek kori kini কথাখাৰ দেখাই দিছে সো সাধাৰণ জনতাই তো গম নাপায় আৰু আজিকালি আৰ্টিফিশিয়াল ইন্টেলিজেন্স ইমান নিখুত কাম কৰে আমি ধৰিবই নোৱাৰিম কোন শুদ্ধ কোন ভুল ৰাইট সো এটা ডাঙৰ চ্যালেঞ্জ আহি পৰিছে এইবিলাক যদি আৰু বেছি অগমেন্ট হৈ থাকে আমাৰ যেটো ফেব্ৰিক অফ ইউনিটি আছে হেতু আৰু বেছি ধ্বংস হ'ব right so the technology also allows the creator to change the characteristics of a voice such as accent tone pitch and speech patterns to make videos more realistic right currently there are several easy to use AI voice swap tools available for free so the creator has to simply upload or record the audio sample that she wants to replace and then customize the settings to make uploaded sample sound as realistic possible right so yar folot ami dekhisu bahut misinformation circulate hoise fake news homo ani hise right so it is very essential যে এটো high time হয় we need to find a solution so detect কৰিব পাৰে কোন শুদ্ধ কোন ভুল right so ya দেখিছে so target speaker recording এটা কৰা হয় আৰু original speaker recording কৰা হয় এই দুটা লৈ কি merge কৰি এটা voice conversion modules সৃষ্টি কৰি এনেকে b sentence spoken as a so এনেকে ভাবি চাওকচোন কিমানখিনি misinformation তেনেকে create হ'ব right so it is very essential that we need to address this kind of upgraded technology right so যেনেকে detect কৰিবলে ভাল হয় তেনেকা technology লৈ আনিব লাগে alright এইখিনিতে এটা সৰু জাননী আছিল ইতিয়াৰ পৰা আপোনালোকে আমাৰ ভিডিওজ বোৰৰ পিডিএফ সমূহ লাভ কৰিব পাৰিব আমাৰ কেৰিয়াৰ ক্লাছৰ WhatsApp চেনেলটোত গৈ আৰু WhatsApp চেনেলটোৰ লগত জড়িত হ'বলে এই ভিডিওটোৰ তলত যেটো ডেসক্ৰিপচন বক্স আছে তাতে এটা লিংক প্ৰভাইড কৰা হৈছে সেই লিংকটোত ক্লিক কৰিলে আমাৰ লগত আপোনালোক জড়িত হ'ব পাৰিব আৰু তাতে এক্সাম ৰিলেটেড বিভিন্ন ধৰণৰ পিডিএফস সমূহ এভেইল কৰিব পাৰিব ঠিক আছে Alright, so এইখিনিয়ে আসলে আজি আমাৰ টপিক সমূহ I hope it is beneficial আৰু আপোনালোকৰ যদি কিবা ফিডব্যাক বা কিবা ডাউট থাকে আমাক কমেন্ট সেকশনত দিবলে নাপাহৰিব till then bye bye